This long distance is killing me. It's so hard, but we are. This long distance is killing me. There's only so many songs that I can sing to pass the time. Good variety music. Uma mdeuka masifunde sikhule sakuhlala sikhulisize ngolwazi nokuchuma mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. 19 imizuzu nesiqingatha ibethele intsimbi ka-10 o'clock sonongena masikubule sewethu sikwamkele sifikele ithi ke kwisifundo sethu sesibini senkqubo, but we had to address that. Sincokola ke ngoku ngodlame phakathi kwabantu abathandanayo, intimate partner violence. Ukuqonda siqonda ke izizathu, iziphumo kunye nendlela uluntu olungasebenzisana ngayo ukunqanda lo mkhwa, because ke siphila kumaxesha apho abantu abaninzi ke bengathandi ukungenelela kwizinto zabantu ababini. Uzawuva kusithiwa hey wethu asingeni ndawo, okanye besithi abantu into yabantu ababini ayingena. Kodwa ke kwezinye iimeko izinto ezimbi ziyenzeka, abantu baphile nentlungu zingathethwanga ngenxa yokungabikho kothando nobuntu. Namhlanje ke sifuna ke ukuthetha ngendlela esinokubuyisela ngayo ubuntu ukuze sibe luluntu olukhuselayo noluzimasileyo ukuthintela udlame phakathi kwababini abathandanayo. Nditshilo ke ndathi ke sincokola noNontyatyampho Makhapela from Yinjongo Yesizwe Foundation. Ma'am, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Good morning to you too, Chuma. Ndibulise kuwe nabaphulaphula emakhaya. Siyabulela. Siyabulela nathi noNontyatyampho ngokwenza ixesha nathi. This is quite a sensitive topic, but I want you to explain to Umphulaphula omameleyo at this particular moment into yobana when you talk about intimate partner violence, sithetha ukuthini? Okay. Ndicela ukukhumbuza umphulaphuli into yobana ayazi into yobana iNjongo Yesizwe Foundation yenye ye-non-profit organizations. Umsebenzi wayo ikukuqinisekisa into yobana uqhubekela phambili amalungelo wabantu, umasilingane, nokuqiniseka into yobana siphila kwii-communities ezinokukhuseleka nothando. So xa sithetha nge-intimate partner violence, Chuma, ndifuna futhi ukuyiveza into ethi yinto eyenzeka mihla ngemihla phakathi kwethu sizii-families, yenzeke kwi-community, singamangqina wayo, uninzi lwethu asazi okanye sifila ukuthi ayoyethu. I-intimate partner violence, Chuma, uxa ungena kwezothando unobudlelwane nomntu irrespective of isini sakhe, isenoba nguwe ungumntu ongumama uneqabane lomntu ongutata, okanye ungumntu ongumama uneqabane lomntu ongumama, okanye umntu ongutata uneqabane lomntu ongutata. Apho niye ke ngoku nibe involved together kule relationship, and then kwenzeka into yokokubana omnye wenu usebenzisa amandla anawo ngaphezu komnye. Ixesha elininzi ke abantu bacinga fana into yobana xa sithetha nge-intimate partner violence, we are only focusing on the physical side of i-violence. Leyo violence oludlame luyenzeka ngokukuthi umntu ahlukumeze ngokomqondo engqondweni and akhubaze umoya wakho. Ngelinye ixesha ufumanise uba vele uyakhona ukuyenza loo nto leyo, even sexually, akuhlukumeze sexually. Ngelinye ixesha ufumanise into yobana lo mntu usebenzisa amandla ne-control over you ngokwezimo ezithile. Ewe, umntu onenina uyakwazi ukuhlukumezwa okanye ahlukumezwe kwiqabane. So eyona nto ekufuneka siyikhumbule kukuthi noba ungumntu ongumama okanye ungumntu ongutata usenokwazi ungena kule intimate partner violence relationship. But ngokwezi-statistics zethu eSouth Africa, we know into yoba the majority number of people who are experiencing this based on the facts ngamanina ehlukunyezwa ngamaqabane wawo kuba iba ngawabantu ababa ngaphezulu kwabo ngokohlukana kwezinto. Ndiyafuna ke noNtyatyambo sikhe sizame wethu uku-understanda le part about this. Inoba yintoni ezawukwenza sidibane noNontyatyampho ehlukunyezwa nguchuma? Siyabazi mos into yobana bayi-couple ethandwayo apha ekuhlaleni, but then kanti asiyazi izinto ezenzekayo behind closed doors okanye xa besezindaweni ezithile.
kusifikelela kusube kutheni mhlawumbi xa sesizawufikelela kwi-situation apho sesizawubethana siqhwabana sithini sihlukumezana. You've also mentioned into that is very much important, into yobana ukuhlukumeza akukho physical, like bana physical abuse le nto uba uzawuthiwa hayi undibethile. It can be an emotional abuse as well. So I just want you to, I want us to navigate into yobana inoba sifikelela njani, kutheni sesilapha kule nto yobana, because we're supposed to be lovers, we're supposed to be intimate, we're supposed to be in a relationship, we're supposed to be happy. Why sesikule ndawo ngoku? Okay. Chuma, njengento yobana senditshilo into okokubana i-intimate partner violence iyenzeka nokuba kukweyiphi na i-relationship, ne? Irrespective of i-gender, i-age, and also i-sexual orientation. Look, xa abantu bebabini bedibana, into esiyilindelayo kukuthi makube khona uthando, kube khona ukuhloniphana, kube khona ukwakhana, ne? But uyifumanisa into okokubana xa before singene ebudlelwaneni asizinikezi ixesha lokufunda ngalo mntu ungene ebudlelwaneni naye, because kuyenzeka into yobana ngelinye ixesha lo mntu une-experience ye-childhood trauma yakhe, apho abazali okanye kwi-family members kwakukhona abantu abahlukumezanayo. So yena indlela yoku-express uthando, it's about showing ngokuthi abe violent xa umntu engavumelani naye okanye emphikisa kwinto ethile. Uthando chuma ayonto ibimele into yobana iyaxabanisa, ngabantu abathethayo babe ne-communication e-healthy, but siyayibona kwii-communities esihlala kuzo, because i-South Africa yenye ye-countries that are very violent. So into yokubethwa kwenina, yokubethwa komntu ongutata okanye yokuthukwa komntu ongutata ngumntu ongumama, yeyona nto yendlela esibona ngayo sicinga fanuba i-normal. So yonke laa nto intsusa yayo chuma ibuya kukungalingani ngokwesini, le nto siyibiza ukuthi yi-gender inequality. So inormaliziwe ekuhlaleni into okokuba ningababoni nje ingathi bazizithandani, banikeze nje wena kuphelela honeymoon phase. Once iphelela honeymoon phase izawuqala i-abuse. So we tend to normalize these forms of violations because sikhulela kwi-community ezixelela into yobana if uChuma noNontetyambo banobudlelwane, xa sebexabana yeyabo besihleli siyilindele kakade, and singayazi ithini into okokubana ngokuthula kwethu siyayinwenwisa into ye-intimate partner violence. You've mentioned indaba yokunormalize kwethu as a community indaba ye-abuse, and ndijonge isihloko sethu esincokola ngaso apha namhlanje. In English sithi intimate partner violence in South Africa. We are trying to understand the causes, consequences, and how our community can act. Where ndifuna ke sifake inverted commas le ndaba yobana how our community can act thina ekuhlaleni yintoni esinokuyenza ukubuyisela ubuntu. Benditshilo ngelaa xesha bendisenza intshayelelo. Uzawufumanisa Nontetyambo into yobana kukho la magama athi asingeni indawo okanye sithi into yabantu ababini ayingenwa. How does that attitude affect the situation, or it contribute njani kwi-silence when it comes to indaba ye-abuse? Okay, so Chuma, uyaqonda into yobana abantu ababini xa bedibene besethandweni, mandenze umzekelo kakhulu ngento common when you are financially depending on your intimate partner, right? Ufumanisa into yokuthandana na-decide into yobana manihlale niphilisane nobabini nibe sendaweni eyi-one. Uyawufumanisa into okokubana oyena mntu uphangelayo apha endlini obanayo imali nguye umntu othatha izigqibo exesheni elininzi xa kufuneka kwenzeke izinto. Loo nto icinezela lo mntu uyi-victim okanye uyi-survivor ye-violence. Kuyiwe ke ngoku endabeni yokuba xa sendibethwa nguChuma njengoba ndihlala naye apha, xa ndihamba ndisiya kumakhelwane wam ndiyomxelela ngoku kuhlukumezeka kwenzekayo, ngelinye ixesha uzawufumanisa into yobana uzawundicebisa athi, but if uzawumyeka mnyamezele mani uzawutshintsha. If uzawumyeka uthandwa ngubani, unabantwana abathathu for an example. So ukule age kuyo Nontetyambo mdala ucinga fanuba ngubani umntu ozawuthanda. So ziba khona ezinye izinto eziye zenze into yokubana ugqibele sowuhlala kule relationship, and especially if mhlawumbi i-relationship yenu because sekukhona i-social media platforms enisaziwa niyi-power couple and all that. So kuye kube nzima kuwe ukuthi uphinde ubuyele bahlaleni ubaxelela, because abantu will start judging you, which I feel into yokokubana yi-challenge.
society, going back to question yakho yokuthi yintoni ke ngokumsebenzi wethu thina sizi-communities, sizi-family members, and also sisi-state ukusupporta lo muntu uyi-victim of violence. Into ebalulekileyo is to speak out, break the silence. Xa kukhona umuntu ohlukumezekayo, umsebenzi wakho is to support and also guide umuntu ukuthi makaye kwi-counselling xa bedinga i-counselling yes-couples, or if uyayibona ukuthi inokuhlukumeza physically or inayo evidence, you can still go to the police ahambe ayovula icase. Xa ingafuna uvula icase usenohamba ayo-aplya for i-domestic, protection order under i-Domestic Violence Act. But if it's a criminal offense, i-act efana nokudlwengulwa noba ukwi-relationship neqabane lakho, unelungelo lohamba uyovula icase because i-Sexual Offences Act umthetho ukhona ukukhusela. But eyona nto ibalulekileyo thina singabahlali is also to believe i-victim, because exesha elinintsi banala nto yokuthi xa uyoxelela umntu ngento eyenzekileyo kuwe kube khona into ethi ubumenze ntoni wena notyatyambuza akubethe ebengasoza suka kubetha uphuma. Ayondlela ibimele basihendlisha ngayo izinto, because even if ndenze ntoni akekho umntu onelungelo lokunditreata ngolo hlobo, noba nguye ophangelayo, noba nguye ozisa izinto apha endlini okanye who is taking care of me. I-violence is not an option. And also enye into ebalulekileyo i-communities that needs to do is to be part of these awareness programs. Uluvo lwakho lubalulekile ukuqinisekisa ukuthi abantu bayakhona ukuqala ukucreate i-communication that is positive, because sisonke Vukani FM, Yinjongo Yesizwe Foundation and other civil society organizations nohulumente uzama urebuilda i-foundation of healthy relationships. So sine role njengento bana sinale conversation to make sure into okubana abantu bayafundiswa ngokuhloniphana eluthandweni, but also to have conversations as healthy so that sihlale sisethandweni elungahlukumezeli. Nansi i-victim i-decide uhlala kule relationship regardless of u-abuswa kangakanani na. Ithini i-long term effect ezawuchaphazela lo muntu udecide ukuhlala kule intimate partner violence situation of type of thingy? Okay, Chuma, abantu mabangacinga fana into okokubana xa wena uyi-survivor okanye uyi-victim ye-intimate partner violence ucinga ufana uba i-affecta wena. Mandiqale ndithethe ngokuthi it affects you or it affects abantu ngokohlukana. It affects you as an individual xa useluthandweni oluhlukumezayo, because emotionally, psychologically, it affects you and ikwenza ukuthi ungabi nayo i-confidence ngawe, ube ne-low self-esteem, and ingakwenza into yobana ube nalento siyibiza ukuthi i-self-violence, whereby ucinga ukuzibulala or ungagqibela sowuzibulele. And that will affect abantwana bakho in a long run, emotionally, even academically. That is now the consequences at an individual level. Then let's go to interpersonal or family level. With family, if we enter into bana mna nawe siyathandana Chuma, kube khona umuntu ohlukumezekayo phakathi kwami nawe, iyayiqhatha iyayilwisa ifamily lanto. Yiyo lento uyawufumanisa uba abantu abasajongi ngasolinye, because umuntu ufuna uprotect umntana wakhe, and iphinde ibuye yenza into yobana kwalapha ku-family members kube khona abantu abazawuthagethana. You understand? And isenozisa izigulo ezifana ne-depression kuwe, and if uhlukunyezwa ngokwabelana ngesondo ngokudlwengulwa, ingagqibela ikwenza ukuthi ube nezifo zocansi including i-HIV. That is also going to affect i-community. So at a community level, i-consequences ze-intimate partner violence zidibanisa nasekutheni nawe wena xa uphuma kule relationship uzawuphuma uhambe uyohlukumeza abanye abantu. It can even affect you kwi-performance yakho emsebenzini, and then siyayi-understanda into yobana imisebenzi inqabe kanjani. If awuperform izawuaffecta loo nto leyo if kuleyo relationship injalo. At a state level, urhulumente iyamphazamisa laa nto Chuma, because most of the programs ezijongene ne-gender-based violence and femicide zinemali e-allocatwayo uqinisekisa ukuthi kusupportwa i-survivors ze-violence psychologically, and then kube khona abantu abazawuthathwa basiwe ejele xa bezenze ezo zinto. Yonke le mali yimali yentela yabantu ibimele into yobana i-injectwa kwizinto ezifana ne-education and job opportunities. So if abantu
bayahlukumezana, mabayazi into yobana it doesn't only affect bona, i-affecta even urhulumente, i-affecte even abantwana abatsha ekutheni mabafumane imisebenzi. So it is important ke ngokuchuma into okokubana sisonke siluluntu singayinormalize indaba ye-intimate partner violence. Ungathi ayondaba yakho, umsebenzi wakho xa ubona ingathi kwamakhelwana kuyatsho, biza amapolisa ufowune anonymously ukwenzela into yobana kuzoncedwa lo mphefumlo womuntu. If they decide ukuthi mabaphinde babuyelane, we must understand ukuthi this is a cycle of violence and nobody can break that cycle ngaphandle kwalo muntu uhlukumezekayo. Nonjatyambo, ngoba siqala i-conversation yethu, you've mentioned into yobana, yes, we've seen cases where amadoda kufumanisa into yobana ke ngawo azi-victims zokuhlukunyezwa, ehlukunyezwa ngabafazi. But inani lamadoda ahlukumeza abantu abangoomama lisephezulu kakhulu eSouth Africa. So, ndifuna ubuza into yobana yeyiphi mhlawumbi indima ocinga into yobana amadoda anakuyidlala in preventing and fighting against domestic or intimate violence, partner violence lesixokola ngayo namhlanje? Okay, ndifuna uphinda ndikhumbuze abaphulaphula emakhaya because bayathanda, and especially thina singamanina sithi sithetha ngezinto ezityumzi. Sisithi thina singamanina siyahlukumezeka nabantwana. We are preparing building activities for 16 days of activism on no violence against women and girls. Uyuva manina sithi but namadoda ayabulawa, amadoda nathi siyawahlukumeza, asiphikisi. But in terms of stats, amanina ngabona abantu bahlukumezeka kakhulu. I-evidence ikhona because majority number of people who get more job opportunities between women and men, it's men, and they are holding higher positions emisebenzini. So umsebenzi wamadoda, we call upon abantu abangootata and boys to have conversations in their respective spaces. They need to sensitize each other because as women, we've been at the forefront in terms of fighting violence against women. And now we want men to lead in terms of responding to the challenge scenario, gender-based violence and femicide. Number two, amadoda, as if bayakwazi ukuthi bayogcwalisa stadium, amadoda yakhona ukuthi bayohlala etavern basela utywala, mabathi besela utywala bethetha ngamankazana wabo pha, bathethe nange-gender-based violence and also issues that are raising ezibenza into yobana babe bona bahlukumeza abantu besifazane. Zikhona organizations that are men-led that are doing programs for gender-based violence. So there is no excuse for umuntu oyindoda ozawuthi yena akazukwazi ukuthi aye for psychosocial support because psychologically siyabona into yobana sinengxaki, all of us. But amadoda mawathathe lead. Secondly, there are programs ezenziwayo ezikolweni for boys and girls. So interventions ziyenziwa even ngurhulumente, but urhulumente ngeke azenze yedwa esikolweni, but apha ekhaya abazali abathetha into ngento edibene ne-gender-based violence. So we all need to come together and make sure into okokubana we fight GBV. But now ixesha lamadoda chuma, if sithi amadoda ayalida, amadoda zi-protectors bafuna ukunikezwa ezi zikhundla bagagamele, sicela ke ngokuthi mamagagamele nakule into bathathe lead. Nakule 16 days of activism, we want to see men at the forefront, and we see men who are doing some work, but we need more voices from men and boys in terms of addressing or redressing into GBV and femicide. Thank you. In closing, Nonjatyambo, as njengoluntu intoni thina esinokuyenza just to restore ubuntu and create a safe space for victims to speak without ukoyika and ukubana babe bayajajwa? Senza ntoni thina ekuhlaleni to make sure that we create a safe space for victims of gender-based violence? Okay, injongo yesizwe ithi if communities are not safe for people to talk, if survivors to talk, they are ready to talk and tell us how they feel in those relationships. If uthina space as create a space, people are not going to be able to talk because we are judgmental as a society. Let's shift our mindsets where to let's believe survivors, the violence, be it it's a man, be it it's a LGBTQI queer community people, because within the LGBTQI there is a lot of intimate partner violence. They are even afraid to go and report about it because the attitudes of some of the police, nama healthcare workers, the challenge. So let's come together as communities. Let's understand in Dogobana, people, they come and stay in their intimate relationships for different reasons. It's okay, but having to not be supported because by a violator or they are depending to their partners
As a community, I don't think it's something that we are supposed to tolerate. As we are closing, we are saying, Kuma, it begins with us raising awareness, educating each other from at an intimate partner relationship, family level, and also at a community level. So let's continue educating each other. Uthando ali limazi, uthando doesn't hurt. Uthando, it's a beautiful thing. And what we need to know in Dobana, there are healthy relationships. So I think it is important that we go back to the drawing board and look at some of the values that we have as communities based on our beliefs. Sibone ukuthi singayitshintsha kanjani indlela ekwenzeka ngazo. Asikho happy ngendlela abantu abahlukumezeka ngayo, but kungumsebenzi wethu ukwenza change. Ugovernment ngeke ayenze yedwa, civil society ngeke yenze yedwa, iVukani FM ngeke yenze yedwa. We need to come together and change the communities zethu. Thank you so much. Nontshatshambo Makhaphela, siyabulela kakhulu sisi ngexesha lakho. Thank you, Chuma.